Kei te whakatika te iwi o Ngāti Kahu i a rātou anō ki te whakahaere karakia i muri mai i te matenga o tētehi parāoa ki ngā takutai o Koikoiā. He wāhi kei Te Tai Tokerau, pātata ki te tāone o Kaitaia. He tohu aroha ki te parāoa e takoto paraheahea nei. Nō reira tā te hau kāina mahi he whakarite mō tētahi karakia tuku i a ia. I tautokongia a rātou, ōku whānau me ngā hapu, me ngā hapu katoa i tae mai i tēnei ata. I whakapeto noi nā tānata o Koikoiā ki te āwhina i te parāoa 10 mita te roa, enari i te 10 o nā hāora i te pō, ka mate. Hei tā nā kaiwhakaora he taumaha rawa mā rātou te hiki i a ia kia whakahokia ki te wai. Kei te kimi whakautu te iwi ki te take i pae te parāoa ki tai. E hiahia ana rātou i te papa atawhai i kawe atu tētahi mea mō te hakamarama atu a tātou, te aitu o te wā. Kua whakaaetia nā hapu o Ngāti Kahu kia haria te parāoa ki roto i te hapu o Te Matarahurahu, te hapū o konei, kia whakahaeretia te karakia poroporoaki mōna. E whakaae ana rātou o ā ta mātou nei hiahia, i neke atu te tohorā ki Kohumaru, ki Kenana, ki tētahi taiapa a mātou, te whānau. Kua karapinepine mai te iwi ki te tuku mihi atu, e ai ki a Tiger he tikana hou tēnei ki nā whakatipurana o nāianei. Rā te poroporoaki ki tētahi kararehe. Ā, ka huri ki te tikanga mai rānō, mai ngā mana whenua, mana moana, ā, mō, mō, mō tā, mō mātou, ā, i ētahi o ngā, o ngā take ki runga ake i ēnei whenua o Te Matarahurahu. Kāre anō te iwi kia mōhio mēnā rānei ka nehua te tinana, ka aha hoki nā kōiwi. Rāwhara Tawhai, Te Karere.